ia adalah musuhmu. Adapun syaitan, ia adalah musuhmu dan musuh bapamu Adam alaihissalam. Bagaimana engkau hendak bersandar kepadanya, sedangkan antara engkau dengannya terdapat permusuhan turun-temurun, dendam yang sudah berurat berakar pada kedua-dua belah pihak. Janganlah engkau berlindung kepadanya. Engkau tidak akan aman daripada mereka, kerana ia telah memerangi ayah dan ibumu, yakni Adam dan Hawa, dahulu kala. Percayalah, sekiranya ia memperolehi peluang, maka ia akan membunuh jiwamu. Sebagaimana ia telah melakukan hal itu kepada ayah dan ibumu, yakni Adam dan Hawa. Oleh itu, jadikanlah taqwa sebagai senjatamu, manakala tauhid atau mengesahkan Allah, takut kepadanya, wara' dalam khalwatmu, jujur dalam segala tindakan, serta memohon pertolongan daripada Allah adalah sebagai kekuatanmu. Semua senjata dan tentera ini akan mengusir, membinasakan dan menghancurkan bala tentera iblis. Bagaimanakah kamu tidak mengusirnya, sementara kebenaran ada di pihakmu? Wahai hamba, seimbangkanlah antara dunia dan akhirat. Jadikanlah kedua-duanya itu adalah wadah yang sama. Dan menyendirilah di hadapan Tuhanmu yang Maha Perkasa lagi Maha Agung, dengan hati yang bertelanjang tanpa dunia dan akhirat. Janganlah engkau menghadap kepadanya kecuali engkau telah mengenepikan semua yang datang selain daripadanya. Janganlah engkau terbelenggu bersama makhluk sementara engkau terjauh dari Khalik. Putuskanlah semua sebab ini dan cabutlah semua pancang ini. Jika telah memungkinkan, jadikanlah dunia untuk jiwamu, akhirat untuk hatimu, dan Tuhan untuk batinmu. Wahai hamba, janganlah engkau bersama dengan hawa dan nafsu, baik di dunia maupun di akhirat. Dan janganlah engkau taat kecuali kepada zat yang hak. Dengan demikian, bermakna engkau telah berlabuh di dermaga yang kukuh. Dermaga yang tidak akan pernah hancur selama-lamanya. Pada ketika ini, akan datanglah kepadamu hidayah dari Allah yang Maha Hak, yang tiada kesesatan sesudahnya. Bertaubatlah daripada segala dosa-dosamu dan bersegeralah kepada Tuhanmu yang Maha Mulia lagi Maha Agung. Jika engkau bertaubat, hendaklah taubat itu lahir dari hatimu. Bertaubatlah engkau zahir dan batin. Okey, kita sambung lagi pengajian kita daripada kitab Fathur Rabbani. Dan kita masih lagi berbincang panjang di syarahan ataupun di majlis awal. Majlis awal ni pun panjang. Majlis pertama saja kita peringatkan balik majlis pertama ini musannif mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala nak mengajar kita supaya menundukkan nafsu sebelum nafsu itu menundukkan kita. Itu topik asas, topik dasarnya. Dan perbincangan kita sekitar tajuk yang kita sebutkan tadi. Dan pada pengajian kita yang lalu, kita berbincang tentang
Tentang apa? Tentang kecaman, ancaman Allah Subhanahu wa taala kepada jiwa-jiwa yang munafik, jiwa-jiwa kafir, jiwa-jiwa zalim dan jiwa-jiwa musyrik. Berdasarkan kepada asasul usul kita faham sudah apa makna jiwa. Dan kita membuat kesimpulan pada perbincangan lalu, antaranya adalah jangan kita menjadi pembawa kemunafikan, pembawa kekafiran, pembawa kezaliman. Itu diantaranya kan? Pembawa kemusyrikan. Nah, itu kesimpulan yang sudah. Pembawa artinya batang tubuh kita Islam. Batang tubuh kita seperti beriman. Batang tubuh kita seperti seorang individu yang beriman, seorang individu yang Islam. Diri kita, batang tubuh kita. Tetapi kita menjadi pembawa. Sama ada kita sedar ataupun kita tidak sedar. Nah, itu kesimpulan perbincangan kita yang lalu. Ya? Dan kita perlu membimbangi hal itu. Kita perlu takut hal itu. Kita perlu risau tentang itu. Takut-takut kita menjadi pembawa. Kan? Jelaskah makna pembawa di sana? Nah, batang tubuh kita Muslim. Batang tubuh kita mukmin. Tapi kita membawa. Sama ada kita sedar ataupun kita tidak sedar. Kita membawa kemunafikan. Bermaksud kita membawa perangai-perangai. Kita membawa sikap-sikap. Kita membawa tabiat-tabiat. Nah, itu. Nah, banyak begitu kan? Ramai apa begitu? Yang kedua, kita takut kita menjadi pembawa kafir. Nah, batang tubuh kita batang tubuh Islam, batang tubuh mukmin, batang tubuh Muslim, tapi kita pembawa kekafiran. Nah, kita menjadi orang yang bercanggah dengan Allah, dengan Rasul, pagi, petang, siang, malam, dengan berbagai-bagai bentuk, berbagai-bagai cara, kan? Nah, begitu pun banyak juga orangnya. Batang tubuhnya Islam. Ya. Atau kita takut juga kita menjadi pembawa kezaliman. Batang tubuh kita Muslim, mukmin Muslim. Tapi kita menjadi pembawa kezaliman. Menindas orang lain, menipu orang lain, menzalimi orang lain dan sebagainya. Ada juga begitu kan? Atau kita menjadi pembawa kemusyrikan. Batang tubuh kita mukmin, batang tubuh kita Muslim, tapi kita menjadi pembawa kemusyrikan. Yang mana secara tidak sadar kita nantinya menyebarkan munafik, menyebarkan kafir, menyebarkan zalim dan menyebarkan kemusyrikan. Nah, ini yang kita bimbangi. Ini perkara yang perlu kita bimbang, perkara yang perlu kita takuti. Fahamkah? Apakah hal-hal ini berlaku? Ya, berlaku. Sekiranya kita tidak kenal munafik itu apa, tidak kenal kafir itu apa, zalim itu apa, musyrik itu apa. Nah, mana mungkin Walid? Tidak mungkin badannya mukmin, badannya Muslim, tetapi dia menjadi pembawa kafir, pembawa syirik, pembawa munafik. Tidak mungkin. Mungkin enggak? Nah, hal ini bukan Walid yang cakap. Hal ini telah dikatakan oleh Al-Quran. Telah disebut oleh Al-Quran, telah disebut oleh baginda Nabi SAW dalam hadis yang banyak. Ya kan? Antaranya ialah yaquluna bi alsinatihim laisa fi qulubihim. Ayat ini menunjukkan kekafiran, menunjukkan kemusyrikan, menunjukkan kemunafikan. Nah, mereka berkata dengan lidah. Nah, lidah itu kan batang tubuh.
Gitu kan? Lidah itu kan bahagian daripada batang tubuh. Walakin laisa fi qulubihim, tetapi hati mereka tidak seperti mana lidah mereka. Nah, itu di antara dalil-dalil Al-Quran yang menunjukkan bahawa kita boleh menjadi pembawa hal-hal yang kita sebutkan tadi. Nah, justru kita perlu apa? Kita perlu membersihkan. Perlu membersihkan diri kita dari kekotoran-kekotoran yang kita sebutkan tadi. Sama ada kekotoran kemunafikan, kekotoran kekafiran, kekotoran kemusyrikan, dan kekotoran kezaliman. Nah, semua ini perlu dibersihkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima diri kita. Menerima diri yang suci bersih dari pengaruh-pengaruh kemunafikan, kemusyrikan, kekafiran, kezaliman yang kita sebutkan tadi. Kenapa? Kerana kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi seorang yang suci bersih. Kan? Hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Nah, di mana kita baca itu? Di mana, Mizi? Doa iftitah. Bagian daripada ayat Quran itu. Dan hanifan muslima. Aku adalah muslim yang suci bersih. Wa ma ana minal musyrikin, dan tidak ada padaku kemusyrikan. Nah, dalil itu juga menjadi petunjuk kepada kita bahawa kita perlu menjadi seorang muslim yang suci bersih. Nah, di sana tanggungjawab kita, di sana peranan kita. Nah, kita jangan melihat orang. No, ramai orang macam itu. Nah, itu orang. Kita bercakap tentang tanggungjawab kita. Nah, kita kebetulan orang yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam majlis ilmu. Nah, di antara ilmunya yang didatangkan oleh Allah melalui Al-Quran adalah peranan kita, tanggungjawab kita. Berada di dalam struktur ibadah, yaitu membersihkan diri kita dari kotoran-kotoran yang kita sebutkan tadi. Nah, itu tanggungjawab. Nah, ini berarti kita perlu paham apa itu kemunafikan, apa itu kemusyrikan, apa itu kezaliman, apa itu kekafiran. Nah, semua itu perlu faham. Nah, faham itu datang daripada ilmu. Ya kan? Okey. Kemudian sambung kata musannif, manakala hawa nafsu pula. Nah, bagaimana pula dengan hawa nafsu yang melekat pada diri kita? Ya kan? Yang pada awalnya, kemarin kita bincang dalam kitab Futhul Ghaib. Sama saja perbincangannya. Nafsu yang pada awalnya adalah fitrah. Bagus saja dia. Nah, kerana ada fitrah itu, fitrah nafsu itu, maka kita ada kemahuan. Kita ada keinginan. Mau makanlah, mau menikahlah, mau apalah, macam-macam kan. Jika tidak ada nafsu yang bersifat fitrah itu, nah kita pun hilang semua keinginan. Ya kan? Ada juga yang hilang nafsu itu. Mau mati sudah dia. Nah, ketika itu dia tidak fikir lain. Kata para ulama, hilangnya nafsu saat sakaratul maut. Nah, saat sakaratul maut, apapun dia tidak inginkan lagi sudah. Nah, berarti tiada keinginan sudah. Nah, ketika itu, hilanglah nafsu. Atau sebagian ulama bilang, kembalilah nafsu itu kepada fitrah. Kan? Jadi yang sebetulnya nafsu itu perlu berada di atas fitrahnya, bukan ketika mau mati, dari sekarang. Betul kan? Dari sekarang nafsu itu perlu kita kendalikan supaya berada di posisi fitrahnya. Supaya dia tidak menjadi melampau, ditunggangi oleh iblis yang menggunakan racun, menunggangi akal dalam merosakkan, menunggangi nafsu
dalam merosakkan akal dan hati kita. Nah, hal itu selalu saja sebut. Okey? Jadi katanya manakala hawa nafsu pula, hendaklah engkau yang mengendalikannya. Nah, semalam kita belajar. Hendaklah engkau yang mengendalikannya. Istilah kita semalam apa? Menguasai. Nah, itu istilah kita semalam. Nah, sekarang dapat lagi istilah baru, mengendalikannya, sama saja itu. Hendaklah engkau yang mengendalikannya. Jangan sampai dia yang mengendalikan kamu. Kenapa jangan sampai dia, ai nafsu, mengendalikan kamu? Kenapa? Kerana innan nafsa la'ammarukum bisu. Kerana nafsu apabila tewas dia atau apabila keluar dia daripada skop fitrahnya, nah, dia akan mengajakmu kepada kejahatan. Ya kan? Ajak kita buat jahat saja. Mau menikah, bukan susah menikah elok-elok. Apa masalah? Minang. Kan? Bukan susah. Bilang ku tiada duit. Nah, tiada duit sabar dulu. Tidak tahan sudah Walid. Jadi kau mau buat macam mana? Aku mau bawa lari saja. Masya Allah. Nah, itu nafsu kan. Jangan sampai dia mengendalikanmu. Nah, istilah kita semalam, jangan sampai dia menguasai. Kita yang menguasai dia. Jangan dia yang menguasai kita. Kita yang menguasai keadaan. Bukan keadaan menguasai kita. Nah, terkait nafsu, kita yang perlu menguasai dia. Jangan dia menguasai kita. Nah, ketika kita menguasai dia, maka kita boleh saja. Kita boleh untuk menundukkannya, mententeramkannya, menenangkannya, dan sebagainya. Nah, ketika dia menguasai kita, mengamuk saja dia. Mau itu, mau ini, minta dipenuhi. Jelas kah? Minta dipenuhi. Keinginannya, kemahuannya, dan sebagainya, dan minta dipenuhi. Nafsu itu tidak ubahnya bagaikan anak kecil yang belum mempunyai akal. Nah, itu maksud Walid tadi. Nafsu ini tidak ubah seperti anak kecil yang tidak berakal, yang belum mempunyai akal. Anak kecil. Para ahli psikologi barat yang meminjam hal ini. Antaranya tokoh besarnya yang Walid selalu sebut nama ialah Sigmund Freud. Yang mengemukakan teori id, ego, super ego. Nafsu ada 3 tahap bilang. Id, ego, super ego. Id adalah kanak-kanak. Nafsu dalam rangkaian kanak-kanak. Sifatnya pun macam kanak-kanak saja dalam diri kita. Selalu minta dipenuhi keinginannya. Nah, kanak-kanak kan? Kalau lihat kanak-kanak saja, mau minta penuhi keperluannya, menangis-nangis, meraung-raung dia. Kan? Mengelupur-mengelupur dia, tahu kah? Nanti kamu orang punya anak, tahu saja nanti. Nah, dia bilang mau kapal terbang tu, dia nampak kapal terbang mainan, dia mau. Nah, mengelupur dia di situ. Kau bilang nanti, dia mana paham nanti. Kau bilang tiada duit, dia mana paham tiada duit. Kau bilang nanti gaji dapat ku beli untukmu mainan ini, dia tidak fikir lagi. Kenapa? Kerana dia tidak berakal, paham kah? Nah, itu bilang id. Istilah yang diletakkan oleh mereka. Padahal Islam sudah berbincang panjang lebar lama sudah. Nah, itu. Kan? Nafsu itu tidak ubahnya bagaikan anak kecil yang belum mempunyai akal. Sisi kita, Islam, apabila nafsu itu tidak dapat dikendalikan, atau istilah kita kemarin, apabila nafsu itu menguasai kita, bukan kita yang menguasainya, maka dia akan bertindak seperti anak kecil. Paham kah?
Nah, dia bertindak seperti anak kecil bagaimana? Nah, seperti mana yang kita sebutkan tadi. Sentiasa meminta supaya kemahuannya, keinginannya dipenuhi. Nah, kemahuan dan keinginan itu ada kalanya harus. Yang asalnya adalah harus. Kemudian bertukar menjadi syubhah. Keinginan dan kemahuan itu ada kalanya haram. Dan kekal di atas keharamannya. Ini kan Jul? Keinginan. Mau tengok orang perempuan yang miskin. Yang tidak cukup kain. Tidak cukup pakaian. Kemurang gitu kan? Paham nggak? Paham nggak Mizi? Paham sikit-sikit kan? Nah, Alhamdulillah. Nah, datang keinginan-keinginan begitu kan? Nah, itu keinginan-keinginan yang haram. Nah, ini berarti ada tuntutan-tuntutan supaya keinginan itu dipenuhi. Satu sisi. Dan satu sisi yang lain yang kita bilang tadi, tuntutan-tuntutan yang harus. Macam mana tuntutan-tuntutan yang harus? Nah, makan. Makan sudah, roti canai. Apa tadi? Murtabak. Ini malam dia mau tokayaki lagi. Contohnya. Contoh saja ya, tidak ada kena-mengena yang hidup maupun telah mati. Kadang-kadang makan sudah tom yam bakar. Tom yam bakar makan sudah. Tapi datang keinginan mau makan apa? KFC. Kami tidak pandang KFC itu. Mau kijang bakar. Datang keinginan, tahukah? Nah, itu keinginan-keinginan yang harus. Tapi jaga-jaga kerana dia boleh membawa kepada syubhah dan haram. Betul kan? Faham sudah kan? Kita ajar sudah. Kadang-kadang keinginan pada pakaian. Nah, tengok Facebook online sana, online sini, tengok. Wah, pakaian itu, pakaian ini. Kan? Oh, syok. Nah, itu adalah keinginan-keinginan yang harus. Nah, nafsu kita melonjak ketika itu, mau dipenuhi. Nah, itu bentuk-bentuknya. Oleh cerita itu bentuk-bentuknya. Okey. Jadi katanya nafsu itu tidak ubahnya bagaikan anak kecil yang belum mempunyai akal. Nah, kalau kita menguasainya, mengendalikannya, maka kita akan menggunakan akal kita untuk anak. Anak kecil itu. Betul kan? Sama seperti ibu bapa menggunakan akal ketika mengendalikan anak kecil yang menuntut kemahuannya dipenuhi, sedangkan dia tidak mempunyai keupayaan ketika itu. Sama saja. Pandai pujuk, pulang rumah, begitu kan? Nah, sama saja kita pun pujuk, jangan nanti sampai masanya kau menikah. Sampai masanya kau menikah, wahai diri. Nah, sekarang kau jangan kelang kabut mau tengok orang tidak pakai baju itu. Nanti kau menikah, kau tengok sendiri semua. Misalnya, pujuk diri kita. Faham kah? Nah, terpelihara kita daripada melihat yang haram itu. Terpelihara kita daripada mendengar yang haram itu. Terpelihara kita daripada memikirkan yang haram itu. Terpelihara kita daripada melakukan yang haram itu. Nah, selamat kita di sana. Betul kan? Okey. Bagaimana engkau mesti belajar daripada seorang kanak-kanak dan menerima sesuatu daripadanya? Nah, kata Syekh, untuk hal nafsu, ilmu tentang nafsu, kau belajar saja dari kanak-kanak. Seperti mana kita sebutkan tadi. Nah, ini untuk hal tentang nafsu. Jadi seolah-olah dari sifat kanak-kanak itu, nah, kita boleh faham, kita boleh tahu, dan kita boleh mempunyai ilmu tentang nafsu. Faham tak? Nah, jadi, kalau kita andaikan tadi,
menggunakan akal yang waras kita, mengendalikan kanak-kanak. Nah, begitu menggunakan akal yang waras kita untuk mengendalikan nafsu kita. Menggunakan akal yang waras mengendalikan nafsu kita, menggunakan akal yang waras kita juga untuk menguasai hawa nafsu kita sendiri. Nah, begitu maksudnya. Jelas ke? Dalam arti kata yang lain, kalau dirujuk kitab-kitab yang lebih besar, katanya, tidaklah nafsu itu lebih kuat daripada akal. Nafsu sebenarnya dia tidak lebih kuat daripada akal. Akal lebih kuat dari nafsu. Nah, itu sesuatu yang kita perlu faham. Ilmu tentang diri. Maka kerana akal itu lebih kuat, Allah berbicara tentang syurga. Padahal tidak ada manusia pun yang pernah melihat syurga melainkan Nabi kita SAW. Betul kan? Allah berbicara tentang syurga di dalam Quran. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ. Nah, berilah berita gembira kepada orang-orang yang beriman dan beramal saleh bahwa mereka akan dimasukkan ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Nah, Allah berkomunikasi dengan akal kita tentang syurga, padahal tidak ada siapa yang pernah melihat syurga kecuali baginda Nabi kita SAW. Nah, di sana menunjukkan akal adalah entiti yang sangat kuat. Paham enggak? Jelas ke? Nah, karena itu akal boleh mengendalikan nafsu. Hanya saja akalmu itu berkembang sejajar dengan umurmu, atau umurmu sudah berkembang, akalmu masih rendah. Hanya saja itu. Dasarnya Walid ajar sudah. Ada orang yang umurnya 70, 80, akalnya, rohaniahnya baru 2 bulan. Umurnya, paham enggak? Boleh sebut sudah kan? Ada orang yang umur jasmaniahnya 50. Akalnya baru setahun, 2 tahun. Umur akal, umur rohaniahnya, bukan akal. Umur rohaniahnya. Boleh faham enggak itu? Boleh faham enggak? Nah, selama jasmaniahnya, umur jasmaniahnya berkembang, sedangkan rohaniahnya tidak berkembang, nah ketika itu nafsunya tetap seperti kanak-kanak. Jelas kah? Paham enggak? Umurnya 70 sudah. Berarti umur jasmaniahnya berkembang, 70 sudah. Tapi umur rohaniahnya belum berkembang. Nah, setiap bulan dia mau cross border, pergi Thailand. 70 sudah. Buat apa pakcik ke sana? Masas kepala. Dia bilang pergi mengurut. Mengurut. Macam mau mengurut di sini tiada orang mengurut. Bilang pergi mengurut di sana. Nah, paham saja kita. Mengurut apa? Pergi buat maksiat. Nah, 70 sudah umurnya. Paham enggak? Itu contoh. Nah, terkait dengan hal yang kita bincangkan ini, sama saja. Belajar dari kanak-kanak tentang nafsu. Dengan akal kita yang waras, kita belajar dari kanak-kanak tentang nafsu. Nah, maksudnya apa? Maksudnya nafsu itu tidak ubah seperti kanak-kanak yang menuntut kemahuannya dipenuhi, sedangkan dia tidak pernah tahu apa implikasi, apa kesan, kan, ada atau tiada, dan sebagainya. Boleh nampak ke itu? Kamu orang boleh nampak ke? Nah, sekurang-kurangnya kita daripada kitab Futhul Ghaib ini, kita mengenali itu antara sifat bagi nafsu kita. Jangan kita, jangan kita memenuhi tuntutannya tanpa kita berfikir dengan akal yang waras. Gitu, kan? Jelas kah? Jadi katanya bagaimana engkau mesti belajar daripada seorang kanak-kanak dan menerima sesuatu daripadanya dalam bentuk soalan. Sebenarnya dalam teks Arabnya tiada soalan di situ. Teks Arabnya dipanggil dia istifhamiah saja. Okey.
Jadi maksud jelas sudah. Iaitu kita boleh belajar tentang nafsu daripada kanak-kanak. Jadi bagaimana perangai kanak-kanak, bagaimana sikap kanak-kanak, bagaimana tabiat kanak-kanak, itu tabiat nafsu. Nah yang penting, Walid bilang sudah tadi, akal kita lebih kuat daripada nafsu kita. Hanya saja nafsu kita tidak berkembang sejajar dengan akal jasmaniah kita. Nah, di sana tetap nafsu kita menjadi kebudak-budakan. Di situ bagi terusak. Jelas Okey. Adapun syaitan katanya. Nah, bagaimana pula syaitan? Kita belajar sudah. Syaitan yang kita belajar secara dasar, syaitan adalah karakter. Karakter yang wujud hasil percanggahan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau kita karakter yang wujud hasil dari percanggahan dengan Allah dan Rasul. Nah, itu kita. Itu kita kan? Kita. Adapun syaitan yang mau kita bincangkan ini adalah percanggahan karakter yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul yang berlaku kepada bapa segala manusia, iaitu Nabi Allah Adam alaihissalam. Nah, pokoknya yang penting adalah kita faham syaitan itu adalah pribadi. Gitu kan? Syaitan itu adalah karakter. Okey. Adapun syaitan, ia adalah musuhmu dan musuh bapamu. Jadi, kesimpulannya syaitan itu musuh. Kesimpulan lain, karakter yang bercanggah dengan Allah itu adalah musuh bagi diri kita. Nah, begitu. Jelaskah? Nah. Hanya saja kita tidak menganggap karakter yang bercanggah dengan Allah dan Rasul itu musuh pada diri kita. Kita yang tidak menganggap. Sedang Allah Subhanahu wa taala dalam banyak tempat di dalam Al-Quran memberitahu bahawa karaktermu yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala itu adalah musuh kepada Allah dan kepada dirimu sendiri. Ya kan? Dalam banyak ayat Allah SWT bilang dalam Al-Quran. Wala tattabi'u. Dan janganlah kamu ikuti khutuwati syaitan. Jejak langkah syaitan. Innahu. Kerana sesungguhnya syaitan itu. Lakum kepadamu. Aduwwum mubin. Musuh yang nyata. Nah, kita tidak mengambilnya sebagai musuh. Dalam keadaan kita tidak sedar bahawa syaitan itu musuh. Dalam keadaan kita tidak sedar percanggahan dengan Allah Subhanahu wa taala itu adalah syaitan. Nah, begitu kan? Nah, jadi kita tidak sedar di atas tidak sedar, di atas tidak sedar. Nah, banyak tidak sedarnya. Nah, akhirnya kita sendiri bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Sampai-sampai kita sendiri pun jadi syaitan sudah. Ya kan? Adakah kita sendiri kita jadi syaitan? Adakah? Kenapa tidak ada? Bilang sudah. Kalau disebut sudah kamu orang kan? Kalau jin berperangai, bercanggah dengan Allah dan Rasul, nah jin itu pun digelar syaitan juga. Kalau manusia bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul, maka manusia itu pun syaitan juga. Ya kan? Apa dalilnya? Nah, qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jin. Nah, jin pun jadi ada yang jadi syaitan. Wan nas dan manusia. Nah, manusia pun ada yang jadi syaitan. Nah, itu kan? Jadi, dalam hal ini, kita perlu sedar. Keterkaitannya adalah dengan sedar diri. Kita perlu sedar bahawa pribadi, kepribadian, yaitu sikap, perangai, tabiat yang bercanggah dengan Allah dan Rasul adalah pribadi syaitan. Nah, itu yang kita perlu sedar.
Supaya dia tidak melihat bahawa syaitan itu sebagai satu entiti lain yang wujud. Faham tak? Nah, iblis itu satu entiti lain. Satu makhluk yang wujud. Yang memang ada. Nah, syaitan itu bukan makhluk yang wujud. Tapi syaitan itu adalah karakter yang ada pada diri kita. Jelaskah? Jelaskah begitu? Nah, karakter itulah yang dinamakan dengan syaitan. Yang mungkin orang sebut tau, diganggu syaitan. Nah, hakikatnya diganggu jin kah? Kan? Diganggu jin yang berperangai syaitan. Nah, begitu maksudnya. Ada juga diganggu manusia. Diganggu oleh orang. Mengurat-ngurat saja kamu orang. Piwit, piwit. Gitu kan? Maka kamu diganggu oleh manusia. Manusia yang berperangai dengan syaitan. Tidak perlu kau mau syok-syok begitu, Pak. Ha? Faham kali ini? Ini orang mengurat kau syok saja. Perasaan saja. Mimi, kau faham kan, Mimi? Kau faham ke, Fas? Nah, jadi jangan buat kau syok orang mengurat kau. Dah perempuan selalunya begitu. Cik Cik dia. Wallahu a'lam. Okey, tak apa. Kalau orang lelaki mengurat dia perasan, aku ni cantik, Pak. Ada orang menguratku. Itu perempuan. Kan? Perasan, itu disebutkan. Apa maksud perasan? Rasa dan perasaan yang salah itu bilang perasaan. Sebenarnya salah bah kau pikir begitu. Kan? Oh, aku cantik bah, itu orang itu menguratku bah, syok bah. Nah, itu adalah rasa dan perasaan yang salah. Bahaya tu. Kan? Nah, jadi kamu orang ambil ingat itu. Jadi kalau orang laki-laki dia suka kau, suka kamu orang, nah dia bukan begitu caranya. Dia datang berjumpa dengan wali bagi perempuan itu. Betul kan? Bertanya dia, saya nama ini begini, tinggal di sini, anak kepada 9 bulan, saya berkenan dengan siapa-siapa yang dia mau sebut. Silaka, Faska, saya Bangla mari. Tapi saya banyak suka sama itu. Fas, dia bilang. Saya mau kawin sama itu Fas. Jadi dia minta betul-betul begitu. Kan? Nah, itu caranya. Jadi Walid pun tanya Fas, ini Bashir Ahmad ini mau minang kau bah. Macam mana? Jadi kau senyum-senyum begitu bah. Okey bah. Setuju dah. Faham tak? Nah, itu caranya, bukan dia kacau-kacau, ganggu-ganggu kau di jalan, mengurat-mengurat kau, minta nombor telefon kau, kau pun tergedik-gedik saja bagi nombor telefon pada dia. Adakah? Tiada bagus, Pak. Alhamdulillah. Contoh, boleh mau kasih contoh. Jangan dilayan, faham tak? Karena itu semua sifat-sifat syaitan. Nah, kita sebut sifat. Apa tadi kita sebut? Sifat, perangai, tabiat. Nah, itu karakter bilang. Nah, karakter itulah yang syaitan. Bukan satu entiti lain. Jelas? Nah, jadi kalau kita faham karakter itu adalah syaitan, mungkin karakter itu ada pada diri kita. Nah, itu yang kita takuti. Berarti kita sudah bersama dengan karakter syaitan itu sudah sekian lama. Nah, itu yang kita takut. Faham tak? Nah, karakter syaitan itu sudah berada di diri kita sejak sekian lama. Nah, mungkin begitu. Faham? Hanya kita saja yang tidak kenal. Nah, sebab itu dia bilang di sini, adapun syaitan, ia adalah musuhmu dan musuh bapakmu. Berarti kau perlu sedar. Kau perlu sedar bahawa syaitan. Apa syaitan? Karakter. Di mana karakter itu? Pada diri kita. Nah, itu. Jelaskah? Ada pada diri kita.
Apa kau perlu buat setelah kau kenal? Buang, bah. Kenapa? Karena dia musuhmu dan musuh bapakmu. Jelas? Rantau. Nah, kau mau simpan-simpan buat apa? Kau simpan saja setan itu. Ha? Kau belai-belai saja dia, misalnya. Nganjul? Nah, belai saja dia. Ini hari, Zuhur jangan datang. Tidur dulu, Pak. Misalnya, kan? Orang datang ke sini, kau buka telefon pelan-pelan, tengok saja. Contoh, Jul, tidak ada kena-mengena yang hidup maupun telah mati. Kan? Nah, kita buat maksiat. Nah, sebenarnya bahasa mudah saja. Syaitan ini dia akan mengajak kita, syaitan adalah pribadi. Pribadi ini menyebabkan kita terajak kepada perkara-perkara yang bercanggah dengan Allah. Seperti mana dia bercanggah. Faham nggak? Nah, itu keadaannya. Jadi kirakan Walid terang sudah semua tu. Kamu orang nampak sudah tu. Jadi ia adalah musuhmu dan musuh bapakmu. Ambil kesedaran itu. Ya, jadi kita bercakap di level sedar diri sekarang ni. Dalam struktur kita ini level sedar diri. Nah, kau ambil satu kesedaran bahwa syaitan itu yang mungkin melekat padamu adalah musuhmu. Ambil kesedaran itu, paham tak? Nah, kau jangan buat main-main, Pak. Jika kau tidak ambil kesedaran itu, nah kau terus membelai dia, membelai sampai kau umur 50. Misalnya umur Walid 51, 52. Nah, kemudian baru kau sedar mau buang dia. Nah, ketika itu kau berada di satu keadaan yang sangat payah. Kenapa? Karena dia sudah intim. Tahu tak? Paham kan tahu? Nah, dia sudah intim denganmu. Kau mau buang dia, selama 50 tahun mungkin, dia bersamamu, kau belai saja dia, kemudian kau mau buang dia begitu, nah kau akan mengalami kesukaran yang besar. Paham tak? Jadi sebab itu kita kena dari sekarang. Dari sekarang kita kenal sudah, yang namanya syaitan, yang namanya iblis, yang namanya jin. Makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala yang bersifat entiti adalah jin dan iblis. Dalam konteks ini, malaikat. Adapun syaitan, nah dia bukan berbentuk. Jelas kan? Nah, menempel saja di kau sila. Kau pun bela saja dia, bela. Umur 16 dia pun umur 16. Umur kau 17 dia pun 17. Umur 18 kau, dia pun 18. Kau bela saja dia. Ha? Nah, jangan. Kenali dia adalah musuh. Nah, kalau musuh kau mau buat apa? Mau bela dia kah? Jadi kau mau buat apa? Nah, gitu, Pak. Buang dia, singkirkan dia. Jadi kalau kau singkirkan dia, ketika itu baru kau boleh ikut Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Kau akan nampak jalan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul yang terang benderang. Afaman yashrah sadrahu lil Islam fahuwa nurum min rabbih. Siapa-siapa yang Allah Subhanahu wa taala memasukkan nur Islam ke dalam dadanya, yakni ke dalam hatinya, fahuwa nurun, maka dia akan dapati nur min rabbih, daripada Tuhan. Dalam tafsir mengatakan dia akan memahami bahawa tidak ada yang lebih baik melainkan yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala, iman, Islam, ihsan. Berbanding orang yang mengikut syaitan, dia tidak nampak bahawa Islam itu bagus. Yang dia nampak Islam itu memayahkan, menyusahkan, gitu kan? Yang dia nampak kalau ikut Islam itu nanti mau buat apa pun tidak boleh bilangnya. Kan? Kalau ikut Islam itu kena jadi labai-labai saja. Labai. Kan? Padahal Islam tidak melarang sosialisasi. Tapi jalan yang betul. Kan? Islam tidak melarang pergaulan. Nah, kau suka bergaul sana, bergaul sini. Okey, silakan. Asal saja kau jaga syariatnya, begitu kan? Nah, kau bergaul sana, bergaul sini. Kau campur perempuan sana, kau campur perempuan sini misalnya. Kau pegang sana, kau pegang sini.
Nah, itu salah. Itu kan? Nah, kamu orang serupa juga, Bang. Campur sana, campur sini, campur sana, campur sini. Tengok-tengok Atul jadi artis. Jadi rusak sudah di situ kan? Okey. Ia adalah musuhmu dan musuh bapamu, ditambah di sini musuh bapa kita untuk menyatakan bahawa musuh keturunan manusia. Untuk memberi gambaran kepada kita perkataan musuh bapamu itu hakikatnya musuh kita. Itu saja. Kemudian disebut musuh bapamu untuk memberikan gambaran kepada kita bahawa syaitan ini adalah musuh keturunan manusia. Sebagian ulama bilang bukan musuh keturunan manusia saja. Musuh keturunan manusia, musuh keturunan jin, musuh keturunan apapun makhluk Allah Subhanahu wa taala yang bernyawa. Itu syaitan. Nah, sebab itu kita bilang jin yang jahat, maka jin itu syaitan. Manusia yang jahat, manusia itu syaitan. Malaikat tidak ada yang jahat. Jadi tidak ada malaikat itu syaitan, tidak ada. Malaikat adalah malaikat yang sempurna keadaannya, sempurna kejadiannya, taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham enggak? Apa saja makhluk yang bernyawa sekiranya jahat, maka mereka disebut sebagai syaitan. Adam alaihissalam. Jadi bilang bapakmu Adam, Nabi Adam alaihissalam. Jadi babitkan Nabi Allah, Nabi Adam, Nabi Allah ke, Nabi Adam ke, itu babit begitu. Jangan sebut Adam begitu. Kelihatan buruk sangat kita kan. Nabi Adam, Nabi Adam alaihissalam. Bagaimana engkau hendak bersandar kepadanya, justru dia musuhmu. Bagaimana engkau hendak bersandar kepadanya? Nah, bersandar itu perkataan terjemahannya. Jadi tafsirannya, bagaimana kau mau jadikan dia temanmu, kawanmu. Kau mau rapat dengan dia, kau mau belai-belai dia. Kau mau sayang-sayang dia, kau mau ikut cakapnya. Bagaimana? Sedangkan dia musuh. Nah, begitu maksudnya. Jadi bersandar, apa istilah? Bersandar itu memberi gambaran kita bersama dengannya. Kita membenarkan dia berada di dalam diri kita. Kita membenarkan syaitan itu berada berserta dengan kita dalam diri kita, menguasai diri kita. Nah, itu bersandar. Jadi dhabit apa kamu orang mau dhabit? Terserah. Bagaimana engkau hendak bersandar kepadanya? Sedangkan antara engkau dengannya, antara engkau diri kita, dengannya syaitan itu. Terdapat permusuhan turun-temurun katanya. Terdapat permusuhan. Ada permusuhan turun-temurun. Nah, turun-temurun itu mau bilang daripada Nabi Allah Adam alaihissalam turun kepada Nabi selanjutnya, turun-turun sampai kepada kita, umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tetap syaitan itu musuh. Berarti daripada Nabi Allah Adam alaihissalam sampai kepada kita 25 nabi, 25 rasul, 2400 berapa? Nabi 240.000 kan? Nah, 240.000 nabi, nah semuanya bermusuh dengan syaitan. Semuanya bermusuh dengan syaitan. Nah, tiba-tiba kita mengambil syaitan itu menjadi teman rapat kita. Dalam istilah Arab bilang, kau ambil syaitan itu menjadi rafiqul a'la. Istilah Arab. Menjadi teman yang setia, menjadi teman yang rapat. Itu makna rafiqul a'la. Nah, ketika itu, mana mungkin kau dah boleh menjadi bagus. Kalau 10 tahun kita rusak. 20 tahun kita rusak. 30 tahun kita rusak. Nah, kalau sampai mati kita rusak. Rusak apa? Hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala dan akan terkesan pada perhubungan kita.
dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, berapa ramai manusia yang rusak? Suami-suami rusak, istri-istri rusak, orang-orang single rusak. Single pun rusak juga, Bang Daniel. Aku pun tahu bahawa aku muda dulu dari kamu orang. Kan Pak Haji Japar kan? Jadi untuk mencegah daripada rusak, maka dia perlu menikah. Nah begitu. Kerana apa? Kerana menikah itu memperbaiki agamamu 50%. Nah tinggal 50% saja dia mau perbaiki yang lain begitu. Kan Anyong kan? Nah. Jadi bersedia bah kamu orang menikah. Tidak ada masalah bah menikah. Aku kasih tempat tinggal semua nanti. Mau beranak anakmu lagi ku bela. Kau beranak 20 orang kami bela bah. Jul? Kau tidak percaya kah? Nah sekarang kita belah kambing dengan lembu dulu. Nanti ada anak kita belah anak. Begitu bah. Faham kan? Fas? Nah kau 20 orang beranak kan? Okey. Sedangkan antara engkau dengannya terdapat permusuhan turun-temurun. Nah ini perlu masuk dalam kesedaran kita. Seperti bilang tadi, kita bercakap di level sedar diri. Perlu masuk di dalam kesedaran kita. Berarti hari-hari dalam pikiran kita, dalam kesedaran kita ada tentang ini. Bahawa syaitan adalah musuh kita turun-temurun. Nah jika dia mendekati kita, buang bah. Lempar dia. Jangan kasih dia melekat pada kita. Dia melekat di mana? Dia melekat pada satu sisi, kita bilang melekat pada pribadi kita. Dia melekat pada sikap, melekat pada perangai, melekat pada tabiat. Satu sisi lain, dia melekat pada rasa dan perasaanmu. Nah itu. Nah, menyebabkan rasa dan perasaanmu bergelora saja. Kena marah sikit pun kamu orang sudah jadi, wah mau lari lah, itulah, inilah. Bergelora saja. Komek telefon, tunjuk telefon baru dia pun kamu orang sini bergelora sudah. Oh ya, aku mau jadi macam komek juga, bah. Kerja boleh dapat telefon baru. Kan? Ada telefon enggak, Jul? Tidak. Dalam arti kata yang lain, dia mudah bergelora dengan perkara-perkara yang tidak ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Bahasa mudahnya begitu. Apabila syaitan menempel di kita, bersandar kita bilang tadi, menyebabkan kita mudah cenderung kepada sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang terjadi. Nah, yang menghubungkan kita dengan Allah jadi liat saja, jadi payah saja, jadi susah saja begitu. Okey. Dendam yang sudah berurat berakar pada kedua-dua belah pihak, bilangnya. Dendam yang sudah berurat berakar. Nah, itu menunjukkan lama. Bukan baru, bukan sehari dua hari, syaitan itu musuh kita. Satu bilang turun-temurun sejak daripada Nabi Allah Adam AS. Satu lagi bilang, nah berurat berakar sudah. Antara bangsa manusia dengan bangsa iblis, dan karakter yang terwujud daripada percanggahan itu, syaitan. Nah bukan baru, lama sudah. Nah kau ambil itu sebagai kesedaran. Masuk di dalam sedar dirimu. Supaya kita tidak terus-terus mengikutnya. Itu kan? Supaya kita tidak terus-terus memujanya. Menganggap itu adalah satu keistimewaan. Nah itu lagi buruk. Kan? Dia pandai mengurat itu, dianggap itu adalah satu keistimewaan. Masya Allah. Padahal itu adalah perangai syaitan saja. Ya kan?
sikap syaitan saja, perangai syaitan saja, tabiat syaitan saja. Dia menganggap orang suka-suka pada dia itu semua, itu sebagai satu kelebihan yang dianugerahkan oleh Tuhan. Wah, Masya Allah. Ya kan? Jadi jangan. Okey. Janganlah engkau berlindung kepadanya. Ini nasihat musannif kita. Bahkan Allah menasihati, Nabi pun menasihati. Dan musannif kita, Syekh kita Maulana Abdul Qadir Jalani juga menasihati kita supaya jangan engkau berlindung kepadanya. Nah, macam mana kau berlindung kepada syaitan itu? Nah, kau menyembunyikan keburukan dirimu. Kau seperti tidak nampak kesalahanmu. Nah, itu menyembunyikan. Kau menonjolkan yang bagus saja. Yang buruknya kau sembunyikan. Kata seorang ahli syair ni, ahli syair Muslim yang sangat masyhur, dia lupa namanya. Dia bilang, siapa yang terpengaruh dengan syaitan, maka dia akan menonjolkan sisi cerahnya dan melenyapkan sisi gelapnya. Nah, itu bahasanya sastra. Jadi Walid pun tidak tahu, bukan orang sastra. Kan? Jadi maksudnya apa? Maksudnya dia coba menampakkan kebaikan-kebaikannya. Nah, keburukannya ditutup saja. Supaya orang tidak nampak. Padahal mungkin keburukannya lebih banyak daripada kebaikan itu. Paham tak? Nah, sisi lain bilang, munafik bah. Allah ya Allah. Siapa penyair itu? Al-Uzma. Athilah Al-Uzma namanya. Seorang penyair Arab. Penyair Muslim. Yang perkataan-perkataan dia itu penuh dengan, apa yang orang bilang, penuh dengan makna-makna tersirat. Gitu kan? Okey. Janganlah kau berlindung kepadanya. Nah, itu maksud berlindung yang Walid sebut tadi. Faham tak? Kamu orang boleh nampak ke itu? Nah, kau mau bagi sedekah kepada orang. Nah, itu sisi baik kan? Kau mau ambil gambar, mau apa, mau kasih tahu orang aku sedekah begini. Nah, itu sisi gelapnya. Faham tak? Itu. Kamu berlindung daripada hal-hal sebegitu. Kau mau berlindung di sisi gelapmu. Gitu kan? Engkau tidak akan aman daripada mereka. Ini nasihat syekh kita, mursyid kita. Engkau tidak akan aman daripada mereka, ai syaitan. Nah, perkataan mereka itu menggambarkan entiti. Jadi jangan gunakan perkataan mereka. Engkau tidak akan aman daripada syaitan. Nah, itu. Nah, jika dia bersandar di kita, kita bersandar di dia, nah kita tidak akan aman. Kita tidak akan aman. Dia akan mengganggu rasa dan perasaan kita dan mencorakkan diri kita, mencorakkan sikap kita, mencorakkan perangai kita dan mencorakkan tabiat kita. Nah, itu. Jelas kah? Boleh faham kah? Nah, berapa ramai orang yang tercorak dengan iblis, tercorak dengan syaitan di sana. Tercorak dengan musuh. Apa mungkin bagus kah? Kan? Nah, ini andaian kita ya. Musuh yang mencorakkan kita. Apa mungkin akan membaguskan kita? Tidak mungkin kan? Kenapa tidak mungkin? Kerana musuh. Allah mencorakkan kita. Nabi mencorakkan kita. Nah, itu betul. Kerana Allah Maha Rahman, Maha Rahim. Kerana Nabi kita SAW menyintai umat lebih daripada dirinya sendiri. Nah, mereka mencorakkan kita, itu betul. Jelas kan? Para ulama kita
yang musalsal sampai kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mencorakkan kita. Itu betul. Kan? Kenapa? Karena mereka melihat yang maha betul itu Allah. Kemarin kita baca ayatnya. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Yang hak itu daripada Tuhanmu. Nah, kau jangan jadi orang yang berpaling daripada Tuhanmu, Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, mereka mencorakkan kita melalui Al-Quran, melalui sunnah mereka mencorakkan kita. Itu yang perlu kita ikut. Kerana apa? Karena mereka, Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Nabi mencintai umat lebih daripada dirinya. Tidak ada kepentingan apapun. Sedangkan syaitan itu punya kepentingan yang banyak. Ya kan? Kepentingannya banyak. Dia melalaikan kita, merusakkan hubungan kita dengan Allah, begitu, begini, begitu. Syaitan ini adalah misi iblis. Nah, sebagian ulama bilang syaitan itu adalah racun iblis. Itu istilah yang paling dominan untuk kita pakai sekarang, kan? Syaitan itu tidak lebih daripada racun iblis. Betul Pak itu? Engkau tidak akan aman daripada mereka. Nah, apabila dia menempel pada dirimu, kau tidak akan aman. Bukan bilang mereka tadi, syaitan. Kan? Kau tidak akan aman. Maksud kau tidak akan aman di situ apa? Nah, hidup kau nanti penuh dengan kebimbangan dunia. Itu permulaannya. Hidup kita nantinya penuh dengan kebimbangan dunia. Dalam arti kata yang lain, kita tidak bimbang urusan kita dengan Allah, kita tidak bimbang urusan kita dengan agama, kita tidak bimbang urusan kita bangkit di hari akhirat kelak. Nah, yang kita bimbang adalah terkait dengan hidup kita saja. Kita bimbang nanti, kalau aku tidak mengurat sekarang, siapa mau menikah denganku nanti? Nah, bimbang saja. Sama saja, lelaki pun serupa, perempuan pun serupa. Bimbang saja. Kalau aku tidak mengurat sekarang, nanti aku mau menikah dengan siapa? Kau bimbang perkara yang tidak perlu kau bimbang. Itu menjadi bahagian daripada manusia punya perangai, kan? Bimbang dalam soal rezeki. Betul kan? Nanti aku mau kerja apa? Kalau aku belajar pondok, nanti aku mau kerja apa? Bimbang dalam soal rezeki. Nah, dalam soal rezeki, para ulama memberi komentar yang banyak. Walid mau share saja. Allah Subhanahu wa taala bilang dalam Quran, "Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk walillahil 'aqibatul umur." Cek mana ni ayat apa, surah apa? Itu tugas mana ni? Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah taala di dalam kitab Tanwirul Qulub, di dalam kitab Hikam, di dalam kitab Al-Manazil, kitab-kitab karyanya yang besar-besar, dia mengatakan Allah Subhanahu wa taala seolah-olah memberitahu kita dalam hidup kita di dunia ini, wasta'inu bis sabri was salah, mintalah pertolongan Allah dengan mendirikan salat. Mintalah pertolongan Allah dan mendirikan salat. Wasta'inu bis sabri was salah, dengan mendirikan salat. Wastabir 'alaiha, dan sabarlah engkau. Sabarlah engkau dalam menjalani kehidupan dunia tanpa kau meninggalkan salat. La nas'aluka rizqa, kata Allah. Sambungan ayat tentang salat itu tadi. La nas'aluka rizqa. Kami bukan minta rezeki daripadamu. Nahnu narzuqu, kami yang memberi rezeki. Nah, menurut Ibnu Athaillah Iskandari, ayat ini Allah menyuruh kita menjaga salat. Jelas kah? Nah, Walid, kamu orang cek kitabnya Tanwirul Qulub, ada pada muka surat 28 terjemahan.
terjemahan Syekh Osman Pontianak. Bukan dia Pontianak. Tempatnya itu Pontianak, Kalimantan. Nah, Syekh Osman Waliullah itu. Ada terjemahan. Muka surat 28. Nah, itu yang dinyatakan. Dia menafsirkan ayat Allah SWT. Katanya seolah-olah Allah suruh kita jaga salat, sabar, dan Allah yang akan memberi rezeki. Jadi seolah-olah orang yang menjaga salat itu Allah melimpahkan rezeki kepadanya. Maka dia memberi komentar-komentar yang panjang. Paham tak? Jadi, kenapa kita perlu bimbang begitu, bimbang begini kan? Yang namanya rezeki itu telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita cuma berikhtiar sedikit saja. Nah, lebih penting daripada ikhtiar rezeki itu adalah menjaga salat. Nah, itu maksudnya. Jelaskah? Nah, nanti jangan sampai kamu orang dah menikah, ada anak pinak, kelang kabut, nah salat pun tidak jaga. Macam mana mau datang rezeki, nah seolah-olahnya begitu. Faham tak? No, jaga salat. Kalau ada suami itu nama Bashir Ahmad. Nak kasih tahu Bashir, kau jaga salat. Itu kan? Namanya Jamal Pak Tongkol pun sama saja. Jamal, kau jaga salat bah. Nah, gitu. Kan? Okey. Engkau tidak akan aman daripada mereka. Jadi Walid harap kamu orang jelas ya maknanya. Tidak akan aman berarti penuh dengan kebimbangan hidup, berbimbang kepada sesuatu yang tidak perlu kita bimbang. Ya kan? Bimbang suami menikah lagi pun ada. Dia belajar akidah. Kalau sudah ketentuan Allah, maka terjadilah itu. Nah, sampai di situ dia bimbang saja. Okey. Kerana ia telah memerangi ayah dan ibumu Adam dan Hawa, yakni Adam, yakni Nabi Allah Adam dan isterinya Siti Hawa dahulu kala. Maksudnya apa? Musannif, mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani mau memberitahu kita seperti mana ibu dan ayah kita. Ibu manusia, ibu kepada manusia dan ayah kepada manusia. Pertama, Nabi Allah Adam AS tidak aman. Maka begitu jugalah kita tidak akan aman dengan syaitan ini selama mana dia ada pada diri kita. Jelas kah? Ayah kita tidak aman. Ayah kita yang namanya Nabi Allah Adam AS. Ibu kita yang namanya Siti Hawa alaiha salam. Tidak aman. Sampai tersingkir daripada syurga. Ya kan? Nah, sejarahnya ada, kaitannya ada, kamu orang baca daripada Al-Quran. Diganggunya, dihasutnya, di apanya. Kan? Sebab itu dikatakan bahawa hawa nafsu, istilah itu terkait dengan Siti Hawa. Diganggunya perasaan Siti Hawa, rasa dan perasaan Siti Hawa. Dihasutnya, disesatkan rasa dan perasaan Siti Hawa. Supaya kalau kau tidak mau makan, kau tengok pun tidak apa pokok itu, bang. Nah, Siti Hawa bilang, wahai abang Adam, bilang, aku bukan mau makan buah yang dilarang oleh Allah. Aku cuma mau melihat pohon khuldi itu bagaimana. Nah, itu saja. Bilang Nabi Adam, kalau sungguh begitu, yuk kita silakan. Nah, tengok saja dari jauh. Itu tersebut dalam tafsir Baydawi. Kan? Ada tafsir yang mengisahkan itu, ada tafsir yang tidak mengisahkan. Nah, dalam tafsir Baydawi mengisahkan begitu. Bawa Nabi Adam AS, membawa istrinya Siti Hawa AS, lihat dari jauh saja pohon itu. Oh, itu pohon khuldi yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana iblis hasut lagi. Bukan iblis, Pak. Iblis hasut. Dan syaitan itu telah ada pada Hawa. Paham enggak? Nah, iblis menghasut saja. Iblis memasukkan racun saja. Nah, racun itu masuk kepada Siti Hawa. Nampak tak perjalanannya? Menempel sudah di Siti Hawa. Bang Adam, oh itu pokoknya cantik ya.
Ish, kalau kita boleh tengok dekat lagi bagus bang ada. Contohnya begitu bang. Oh jangan, Allah SWT bilang jangan kita hampiri. Jangan bertahan. Nah akhirnya, karena orang yang berada di sisinya itu adalah orang yang paling dekat dengannya. Orang yang paling dekat dengannya itu terpengaruh sudah kepada iblis tadi. Nah ada sudah karakter syaitan itu pada dirinya. Nah maka dia pun memujuk terus. Bukan ku mau makan buahnya, ku mau dekat tengok saja apa. Nah, akhirnya Adam AS pun terpengaruhnya. Bawa pergi dekat tengok. Nah ini pokok. Tiba-tiba jatuh buahnya. Setengah ulama tafsir bilang jatuh buahnya. Disambar oleh Siti Hawa. Dan makan dia buah itu. Itu ikut tafsiran. Jadi apa yang berlaku? Tidak, wala taqraba hadhihi syajarah, bilang Allah. Allah sebut dalam Quran. Wala taqraba, dan jangan kamu hampiri. Nah, langgar sudah yang hampiri itu. Hampir sudah. Dan jangan hampiri, apabila hampiri, jangan kamu makan. Makan sudah. Nah, berapa yang dilanggar? 2 yang dilanggar. Nah, sebab itu, pelanggaran dengan Allah, pelanggaran dengan apapun yang suruhan dan larangan, Nabi bilang begitu senang. Nah itu merupakan karakter syaitan. Paham tak? Akhirnya Allah Subhanahu wa taala mengantar Siti Adam dan Siti Hawa turun ke muka dunia. Nah begitu kan? Nah sisi lain itu adalah cara Allah Subhanahu wa taala mau menghantar Nabi Allah Adam dan Siti Hawa ke muka dunia sebagai khalifah di bumi. Jadi bukan berarti kesalahan. Nah itu cuma kesilapan. Jelas kah? Kesalahan lain, kesilapan lain. Jelas? Nah, kesalahan kau berulang-ulang melakukannya. Nah itu menjadi dosa. Kesilapan kau pertama kali kerana kau tersilap saja. Nah itu kesilapan. Paham tak? Nah, kesilapan dimaafkan. Bukan saja Allah memaafkan kesilapan. Itu kan? Nabi memaafkan kesilapan. Bahkan Allah memerintahkan kita memaafkan kesilapan. Itu kan? Nah, aku tersilap, minta maaf. Begitu. Tapi kesalahan itu lain ceritanya. Kesalahan terkait dengan dosa. Nah, begitu. Paham tak? Nah, aku silap sebut saja kau ketawa sudah. Silap. Kau pun natul, ku silap sebut saja kau ketawa. Ku sebut Siti Adam saja kau ketawa. Melampau bah, ha? Okey. Allah ya Allah. Kemudian kata musannif, percayalah. Nah, Walid mau pakai perkataan yang lebih aktif bah. Yakinlah. Percayalah. Yakinlah. Ada beza kan percaya dengan yakin. Belajar sudah semua orang. Okey. Sekiranya ia syaitan. Sekiranya ia syaitan memperolehi peluang. Memperolehi peluang. Nah, kenapa syaitan memperolehi peluang? Kerana kau yang bagi dia peluang. Kerana kita yang memberi dia peluang. Bagaimana kita memberi dia peluang? Kita mengikut bisikan-bisikannya, hasutan-hasutannya, supaya bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, itu berarti kita memberi dia peluang. Jelaskah? Sekiranya ia syaitan memperolehi peluang dengan kita yang memberikan dia peluang, maka ia akan membunuh jiwamu. Dia akan membunuh jiwamu. Bunuh, kemudian mati. Begitu kan? Nah, sebelum mati sakit dulu, Pak. Jiwamu, sebelum dia mati, kau sakit. Nah, kau tidak berubat dia, kau biar dia. Nah, akhirnya mati jiwamu. Maka itu yang kita bilang, ada 3 tahap jiwa.
3 tahap akal, 3 tahap hati. Sama saja, 3 tahap jiwa. Memberi makna yang sama saja. Nah, 3 tahap akal, sihat, sakit, mati. 3 tahap hati, sihat, sakit, mati. 3 tahap jiwa, sihat, sakit, mati. Nah, itu yang boleh terjadi. Nah, kan? Dia akan membunuhmu. Berarti dia bukan setakat menyakitkan, memberi kau sakit, bahkan dia sampai mematikanmu. Yakni mematikan jiwamu. Nah, sampai-sampai Imam Ghazali bilang dalam kitab Minhaj, dalam kitab Ihya bilangnya, orang yang jiwanya mati terhadap Allah, nah dia tidak ada rasa apa-apa dengan Allah SWT. Orang yang jiwanya mati terhadap agama, nah dia tidak ada rasa apa-apa terhadap dosa pahala dan sebagainya. Nah, itu kesimpulan mudah untuk kita mengukur diri kita. Nah, berapa ramai orang yang tidak rasa apa-apa dengan dosa. Ya kan? Tidak menutup aurat itu berdosa. Nah, dia tidak rasa apa-apa, Bang. Tunjuknya punggungnya yang besar itu. Kan? Dedahkan auratnya. Baik lelaki perempuan. Lelaki pun serupa juga, Bang, sekarang. Kalau dia pakai seluar itu, dia pakai seluar yang fit-fit tu. Yang bebet-bebetnya, teguling-teguling itu. Wah, itu termasuk aurat, bah. Yang dikatakan aurat adalah sesuatu yang ditutup dan tidak kelihatan. Nah, itu. Nah, kau tutup tapi kelihatan, itu bukan aurat. Itu bukan kau menutup aurat. Nah, jelas sudah kan? Nah, Walid bercakap dalam bahasa fiqh, memudahkan bahasa fiqh itu. Bahasa fiqh itu. Kalau sudah teguling bebetnya itu, jadi aurat apa yang kau tutup? Begitu kan? Sama saja orang perempuan. Kalau sudah teguling dia punya apa anjong, orang bilang apa? Kau saja yang tahu itu, bah. Aku tidak tahu. Nasi lemak. Nah, kalau sudah teguling nasi lemaknya, macam mana tu? Jadi itu tidak menutup aurat. Faham ke? Aku tidak peduli, bah. Aku cakap supaya kamu orang faham. Jadi jaga, wahai anak-anakku. Jaga. Itu tentang aurat saja. Jadi jaga. Karena di sana ada peluang syaitan. Di auratmu, khususnya perempuan, ada peluang syaitan. Sebab itu Nabi SAW bersabda, perempuan yang tidak menjaga auratnya seperti 70. Bilang apa itu? Yang orang target tu. 70 target syaitan, bilang di situ. Anda tahu apa panggil itu? Sasaran. Sasaran. Papan sasaran. Orang perempuan yang tidak menutup auratnya, maka dia seperti 70 sasaran syaitan. Kalau disebut sasaran, terkait dengan itu kan? Kerana hadis sebelumnya, sebelum hadis itu, dalam rentetannya sebelum hadis itu, hadis berkenaan dengan takutlah fitnah perempuan karena mereka merupakan anak panah syaitan. Nah, hadis itu. Kemudian daripada hadis itu, baru hadis yang Walid bacakan tadi. Yang tidak menutup aurat, yang tidak menjaga auratnya. Nah, mereka seperti 70 sasaran syaitan. Nah, sebab itu, orang laki-laki bila tengok perempuan yang tidak menutup aurat, disuruh tunduk pandangan. Al-Quran yang perintah itu. Al-Quran yang perintahkan itu. Faham tak? Tunduk pandangan. Nah, bukan salah kami, Pak Walid. Salah lelaki, Pak. Kenapa dia tidak tunduk pandangan? Dia mau tunduk macam mana? Dia sedang bawa motosikal. Contohnya begitu, Pak, kan? Nanti terguling di atas jalan. Jadi, kamu orang, perempuan yang lebih lagi perlu menjaga. Nah, di situ. Faham tak? Sekiranya ia memperoleh peluang, maka ia akan membunuh jiwamu. Nah, jaga hal ini. Takut bukan saja mati jiwa kita. Nah, sakit jiwa kita pun satu hal yang bahaya sudah. Ya kan?
Bukan senang mau mengobati jiwa yang sakit. Jelaskah? Nah, kau jangan pandang sakit jiwa macam hospital sakit jiwa. Itu cerita lain. Yang kita maksudkan di sini, jiwa yang sakit itu adalah jiwa yang tidak tahu, tidak kenal, tidak faham hubungan dengan Allah, hubungan dengan agama, hubungan dengan diri sendiri. Nah, ini bukan senang. Berarti mau mengajar manusia daripada jahil kepada alim bukan satu hal yang mudah. Paham tak? Sama saja macam Walid mau mengajar kamu orang. Bukan satu hal yang mudah. Pikir begitu, pikir begini, susun begitu, susun begini, atur begitu, atur begini. Nah, sampai-sampai Walid buat exam lisan, daripada 2 orang yang Walid tes, 2 orang saja. Atul dengan wakil. Menunjukkan tidak boleh, kaedah itu masih lagi tidak boleh digunakan. Tidak sesuai. Nah, tunggu, semester akan datang. Diganti exam semester ini, akan ada exam bertulis. Menggantikan. Paham tak? Sebab tidak sesuai. Kenapa tidak sesuai? Banyak kerananya, sudah. Nanti ku bebel tentang itu pula. Kan? Nah, semalam saja kami sembang dengan Pak Jenapia. Bilang Pak Jenapia, level yang Walid ajar kamu orang ni level master sudah. Level master maksudnya apa? Maksudnya level match. Apa kita panggil? Level merangkaikan maklumat yang ada menjadi suatu penjelasan. Level itu, Jadi Walid terpaksa. Kalau tidak rangkaikan, kamu orang tidak faham. Kamu orang akan faham tauhid itu satu disiplin ilmu. Fiqh itu satu disiplin ilmu. Tasawuf itu satu disiplin ilmu yang berasingan dan seolah-olah tidak ada kena-mengena. Kamu orang akan faham gitu. Dan ramai hari ini orang faham gitu di luar sana. Termasuk yang menjadi ustaz. Nah, Walid mau kamu orang faham satu saja. Beza dari segi nama. Hakikatnya satu, syariat saja. Nah, sebab itu Walid selalu menegaskan. Syariat itu apa? Iman, Islam, ihsan. Nah, pandang dalam bentuk satu, syariat. Nah, begitu. Paham tak? Dan Walid selalu bilang kamu orang, tidak ada pemisahan iman, Islam, ihsan. Tidak ada pemisahan Islam, iman, ihsan. Tidak ada pemisahan ihsan, iman, Islam. Tidak ada pemisahan. Dan apabila kita satukan, itu bilang tauhid. Nah, Walid pertegaskan perkara itu supaya kamu nantinya berbeza dengan orang lain. Pemahamannya berbeza dengan orang lain. Paham tak? Nah, jadi ustaz dia mengajar dia di masjid. Orang tanya soalan fiqah, dia mengajar tauhid. Orang tanya soalan fiqah, dia jawab secara tauhid. Orang tanya soalan tasawuf, dia jawab secara tasawuf. Nah, itu menunjukkan dia tidak tahu. Disiplin yang berbeza. Nah, kalau dia tahu, dia mampu membezakan ini dari segi tauhid, ini dari segi fiqh, ini dari segi tasawuf. Nah, begitu kan? Baru betul, Jelas ke? Jadi kamu orang saja kena bersungguh-sungguh sikit, jangan mak ngot dan pak ngot. Kuulang lagi ayatnya. Biar Sila memarahku. Tidak peduli, Aku tidak peduli kamu orang memarahkah, mau apakah. Kamu orang tidak mau makan nasi lagi bagus, beras tidak habis. Betul, Okey. Kau dijul. Nah, maka ia akan membunuh jiwamu. Jaga, Takut kita berada di posisi mati jiwa. Nah, bukan posisi mati saja, posisi sakit pun kita takut sudah. Kerana di keliling kita, di kebanyakan keadaan adalah orang-orang yang jiwanya sakit. Bukan sakit jiwa, hospital mental itu bukan. Jiwanya sakit dalam urusan dengan Allah, dalam urusan dengan agama, dan urusan dengan dirinya sendiri. Nah, sampai-sampai tidak tahu, tidak kenal diri sendiri pun. Nah, kan? Orang yang tidak kenal diri sendiri buruk, kan? Nah, sama saja. Kiaskan keadaan yang lain. Tidak kenal diri sendiri. Okey. Oleh itu, sebagaimana ia telah melakukan hal itu kepada ayah dan ibumu, seperti mana syaitan itu telah lakukan
kepada ayahanda kita Nabi Allah Adam alaihissalam dan ibunda kita Nabi Siti Hawa alaiha salam. Mau sebut Nabi silap bah. Kenapa kamu orang ni? Ini hari aku tidak marah, kamu orang gelak-gelak, ketawa-ketawa saja. Ha? Nanti aku marah lagi. Bah. Allah ya Allah. Berarti ayahanda dan bonda kita tersilap bilang tadi kan, adalah berpunca daripada syaitan. Dan syaitan itu adalah racun iblis. Jadi kita jaga-jaga apa? Karena kita pun mungkin akan pada mulanya tersilap dan kemudiannya nanti jadi salah. Silap itu yang pertama, salah itu yang seterusnya. Itu kan? Yang pertama ya silap. Tapi kalau yang seterusnya berulang sampai menjadi fenomena, nah itu bukan tersilap lagi. Nah itu bilang salah dan sifatnya adalah kesalahan. Dan kesalahan itu sifatnya adalah dosa. Jelas kan? Oleh itu katanya, oleh itu jadikanlah takwa sebagai senjatamu. Nah, Walid tidak mau cakap lagi, bah, sudah. Cakap sudah di sana. Jadikanlah takwa sebagai senjatamu. Kasih huraian. Belajar dari sekarang. Siapa mau? Mizi dulu, Mizi. Dia dahulukan lelaki dalam hal-hal begini. Kemudian baru perempuan. Jadikanlah takwa sebagai senjatamu. Jadikanlah takwa ai. Yang ada di sana, Pak. Aku tidak dengar, Pak. Mau jawab saja suaramu jadi perempuan sudah. Hah? Jadi sebut, Pak, satu persatu. Okey. Redha sebutkan tadi. Sebut semua. Nah, 9 sifat itu sebagai senjatamu. Nah, begitu. Dengarkah? Ada mikrofon sudah sekarang ni. Alhamdulillah. Ada speaker dia? Mana speakernya? Ada di situ. Jawab. Mimi. Cepat. Nak belajar dari sekarang. Mau menikah sudah itu. Tolong ajak saya macam mana? Macam mana macam ni? Macam ni apa? Macam mana cara dia? Tekan tang mana? Sudah cakap. Aku mau dengar apa? Ya, soalan tadi. Dengar. Nanti kaum orang belajar ya, cara baca kitab pun ya. Cara baca kitab ini pun penting. Jangan ingat mudah-mudah saja nanti kamu orang mau baca kitab depan orang. Jangan, mana? Oleh itu, jadikanlah takwa ai. Jadi di takwa itu yang kau perlu beri pencerahan. Sebagai senjatamu. Nah, itu tidak penting. Takwa itu. Mau melawan syaitan ini. Nah. Nah, jadi kau bilang, bah, jadikan takwa ai 9 sifat rohaniah itu, pertama, kedua, ketiga sampai 9 itu sebagai senjata untuk melawan, menentang syaitan pada diriku. Bilang begitu. Jelas ke? Nah, nanti kamu orang
Walid sebelum kamu orang pulang, kamu orang kena 6 bulan baca kitab pada Walid. Walid mau dengar saja. Nah, ada aku dengar mau pulang sudah, mau menikah sudah. Gatal mau menikah saja. Oleh itu jadikanlah takwa 9 sifat yang kamu orang sebut sebagai senjatamu. Nah, jadi 9 sifat itu perlu ada pada dirimu, baru dia menjadi senjata. Nah, kalau kau pun 9 sifat itu pun tidak kenal, bah. Tidak tahu 9 sifat itu apa. Nah, senjata apa yang ada pada kau? Berarti kau mengikut saja syaitan itu. Paham tak? Syukur alhamdulillah. Kita belajar semua orang. Itu kan? Kita kenal sudah 9 sifat itu. Rupanya 9 sifat itu senjata rohaniah kita dalam menentang, melawan, menolak dan sebagainya semakna syaitan-syaitan atau racun iblis yang melekat pada kita. Nah, jelas sudah. Paham kah? Jangan paham Walid, bah. Walid mau kamu orang yang paham. Paham kah? Paham Walid. Ya, Walid memang paham, bah. Kamu orang tu paham atau tidak? Itu yang penting. Okey. Oleh itu jadikanlah takwa, sebut sudah tadi, sebagai senjatamu. Manakala tauhid atau mengesahkan Allah Subhanahu wa taala, takut kepadanya, warak dalam khalwatmu, jujur dalam segala tindakan, serta memohon pertolongan daripada Allah adalah sebagai kekuatanmu. Nah, senjata, takwa, 9 sifat itu senjata. Nah, yang lain itu apa? Tauhid, apa lagi? Warak, takut kepadanya itu masuk dalam takwa sudah. Khauf raja itu masuk sudah. Nah, sekarang kamu orang nomborkan. Senjata itu satu saja. Yang menjadi kekuatan itu, yang menjadi kekuatan bilang tadi. Pertama adalah tauhid. Nah, itu kekuatannya. Power. Power kau menentang syaitan. Nah, ada di situ. Tauhid kepada Allah. Nanti boleh tanya habis, tauhid itu apa lagi? Warak dalam khalwatmu. Nah, itu yang kedua. Warak dalam khalwatmu. Dhabit dulu nombornya. Warak dalam khalwatmu. Yang ketiga, jujur dalam segala tindakan. Yang ketiga. Nah, yang keempat, memohon pertolongan daripada Allah. Semua itu adalah kekuatanmu. Ada 4 hal di situ. Campur dengan senjata jadi 5 hal. Ya kan? 5 hal. Nah, bawa 5 hal itu dalam dirimu. Kau akan mempunyai kekuatan untuk menentang, melawan, menumpaskan racun syaitan yang ada pada dirimu. Nah, itu bahasanya. Nah, ada sedikit penjelasan mau kasih di sana. Manakala tauhid, nah tauhid itu apa? Kesatuan iman, Islam dan ihsan. Itulah tauhid. Kesatuan itu tauhid. Nah, tauhid tidak membenarkan kita memisahkan. Iman lain, Islam lain, ihsan lain. Jelas kah? Nah, apabila terhimpun dalam diri kita iman, Islam, ihsan, itulah tauhid. Nah, jadi kalau kau ada iman, kau mesti ada Islam. Kau ada iman, kau tiada Islam, maka kau tidak ada tauhid. Faham kah? Nah, ramai bah orang yang ada iman, tidak ada Islam. Ramai kan? Solatnya tidak, puasanya tidak, semuanya tidak. Nah, berarti dia ada iman mungkin kita tidak tahu. Tapi Islam tiada. Faham tak? Nah, begitulah seterusnya. Tauhid, manakala tauhid atau mengesahkan Allah. Wah, satu di situ kan? Takut kepadanya itu kita tidak masuk kerana ada sudah senjata. Warak dalam khalwatmu katanya. Warak dalam khalwatmu. Warak artinya berjaga-jaga dari haram dan syubhah. Itu warak. Warak artinya berjaga-jaga daripada sesuatu yang haram dan syubhah.
dalam khalwatmu. Apa maksud dalam khalwatmu? Ha? Nah, ketika kau sendiri-sendiri. Jadi khalwat di situ lebih kepada makna ketika kau sendirian. Kenapa? Kerana manusia ini lazimnya ketika dalam ramai orang dia bagus. Warak dia ketika ramai-ramai itu. Tasbihnya saja panjang 3 hasta. Serbannya saja besar bakul. Jubahnya saja begitu begini. Nah, itu untuk dalam ramai-ramai. Tapi bila dia sorang-sorang, jadi hantu dia. Faham kah? Jadi itu maksudnya. Wara' dalam khalwatmu ay wara' dengan makna yang kita sebutkan tadi. Menjaga daripada yang haram dan syubhah dalam khalwatmu ay ketika kau sendirian sekalipun. Nah begitu. Jadi semua orang mungkin begitu kan? Jadi kita mau dalam sendirian pun kita menjaga kewarakan. Apalagi dalam ramai. Yang selalu terbalik saja. Dalam ramai bukan main warak kita. Sorang-sorang, nah tengok gambar orang telanjang. Ini kami cakap tentang orang lelaki ya. Orang perempuan dia tengok apa ya? Orang perempuan dia tengok orang lelaki sadu. Tiadakah? Alhamdulillah. Orang perempuan dia tengok fashion. Dia tengok fashion, dia tengok lipstick, dia tengok ubat jerawat, begitu kan? Lepas tu dia sibuk order online. Sekejap-sekejap GNT datang. Sekejap-sekejap Ninja Van datang. Sekejap-sekejap DHL datang. Sekejap-sekejap itu datang. Ini datang. Tidak berhenti pada tempat kita ni. Oh, ramai juga orang yang order online ya. Balik mau buka kedai buat satu di sini. Okey. Apa lagi? Jujur dalam segala tindakan. Jujur ai bersifat benar. Bersifat betul. Jangan pembohong. Jangan penipu. Begitu kan? Kalau salah, mengaku saja aku bersalah. Begitu bah. Jangan kita bohong begitu, bohong begini, menipu begitu, menipu begini, pusing begitu, pusing begini. Misalnya. Nah itu maksudnya. Jujur dalam segala tindakan. Nah kalau kau tersalah, kau bilang, saya bersalah. Mohon maaf dan sebagainya. Begitu kan? Ini pertahan saja macam tidak salah. Itu komik tu. Pertahan saja dia. Last sekali dia bohong bapaknya. Kita di madrasah ini yang salah. Dia betul. Nah, bapaknya percaya saja. Itu komik punya perilaku. Sebab itu Walid bilang itu perilaku kemunafikan. Perilaku munafik. Dia mampu manipulit. Kesalahannya dibuang, dinafikan. Nah, orang lain yang disalahkan. Sampai begitu. Jangan ada perangai itu pada kita. Sampai akhirat kita binasa. Dunia kita binasa, akhirat kita binasa. Okey. Serta memohon pertolongan daripada Allah. Ini kita faham saja. Memohon pertolongan daripada Allah ai doa. Memohon daripada Allah ai doa. Sebagai kekuatanmu. Nah, kita dapat sudah 5 hal. Yang menjadi senjata adalah sifat taqwa. Manakala yang menjadi kekuatan adalah 4 perkara itu. Nah, gunakan. Pakaikan pada diri kita. Nescaya syaitan-syaitan ini, racun-racun iblis ini tidak akan menempel di kita. Semua senjata dan tentera ini akan mengusir katanya. Semua senjata. Nah, satu senjata. Yang lain semua bilang tentera atau kekuatan. Akan mengusir. Menghalau. Membinasakan. Menghapuskan. Dan menghancurkan bala tentera iblis. Dan kita bilang racun tadi. Semua senjata ini, semua senjata dan tentera ini, itu isim isyarah kan? Nah faktanya ada sudah. Nombor satu senjata nombor 1 saja. Kekuatan 1 sampai 4. Nah itu senjata dan tentera ini.
akan mengusir. Nah, kau pakainya, kau gunakannya akan mengusir, membinasakan dan menghancurkan bala tentera iblis. Nah, bala tentera iblis itu apa? Itu yang bilang syaitan tadi. Racunnya tadi. Nah, itu. Bagaimanakah kamu tidak mengusirnya sementara kebenaran ada di pihakmu? Nah, pertanyaan musannif kepada kita, berarti kita perlu menjawab sendiri. Bagaimanakah, ayatnya salah. Kenapakah? Nah, itu ayatnya. Ini penterjemah, kesalahan penterjemah. Datang dengan istifhamiyah. Kenapakah kamu tidak mengusirnya? Jadi, kalau sudah senjata ini kita tahu, kan kekuatannya kita ada. Nah, kenapa kita tidak mengusirnya? Kenapa kita terus-terus mau kawan dengan dia, mau rapat dengan dia, mau simpan dia, belai dia? Begitu. Sementara kebenaran ada di pihakmu. Sementara kita berada di pihak benar. Tahukah kita berada di pihak benar? Nah, selama mana kita mengikut Allah dan Rasul, maka kita di pihak benar. Yang lain itu semuanya syaitan yang cuba untuk meracuni kita. Jelaskah? Nah, itu maksudnya. Kemudian kata musannif, wahai hamba. Kita sambung pada hari akan datang. Wallahu a'lam bishawab, ya kama qala. Ada soalan kah? Ada soalan? Tiada. Ya. Ada soalan apa ini ya? Okey. Barik minta tanya, dia yang perlu tanya. Okey. Iblis minta ampun pada Allah, apakah taubatnya diterima? Minta ampun taubat pada Allah, apakah taubatnya diterima? Allah sebut dalam Quran bahawa iblis terlaknat. Terlaknat dengan maksud selama-lamanya tidak diterima keampunannya dan taubatnya. Jadi kita faham begitu. Allahu a'lam. Lain? Itu saja. Silakan. Apa dia? Boleh, tak ada masalah. Tak ada masalah. Cuma kita guna istilah tentera itu dalam konteks melawan. Jadi dalam konteks mempertahankan, yes, perisai, apa masalah? Tak ada masalah apa. Ya kan? Jadi tentera ada perisainya, tak ada hal lah. Boleh saja istilah itu. Next, ada soalan kah? Tidak. Habis sudah. Tidak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratikal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.